Гәылрыԥшь араион аҟны 2023 шықәса инаркны ҳаамҭа иақәшәо афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргылара иаҿуп. Иахьазы араҟа 2200 инарзынаԥшуа аԥхьаӡагақәа ықәдыргылахьеит. Ари иара апрограмма иахьа уажәраанӡа есышықәса иацҵо иаауеит. Иахьа абар мчыбжьык ҵуеит, агәыԥқәа х-гәыԥкны афымца еихшарҭа аҟынтәи аурысқәа ргәыԥқәа ҳраион аҿы иааны абри аҩны еихагылақәа рҿы аусура напы адыркит. Иахьазын ҳахьгылоу аҭыԥ, Гәылрыԥшь аҳабла аулица Конституциа ҳәа зыхьӡу аҿы абра аусумҭақәа мҩаԥысуеит. Аусурақәа рцашьа дазааҭгыло Алхас Коӷониа иҳәеит зегь маншәаланы ишымҩасуа, ҩнаҭацыԥхьаӡа ишахәҭоу еиԥш аԥхьаӡагақәа рықәыргылара шеиҿкаау. Иара убас иначны исҳәар сҭахуп, дара инхо ауааԥсырагьы даара еилкаара аарԥшны, дара аус зуагьы рҿы ноума, егьыс афымцамч Гәылрыԥшьтәи афилиал аҟынтәи иааиуа иазнеиуеит ииашаны. Аҩнеихагылақәа рҟны иахьазы аԥхьаӡагақәа рықәыргылара атәы ҳҳәозар, иааидкыланы даҽа 300 џьара рзынхеит. Анаҩс аҭаацәарақәа зегь ҳаамҭа ишақәшәо еиԥш, рхы иадырхәо афымца иахыршәаауа ахәԥса амыругақәа рхархәарала еилыркаалоит. Иара апрограмма абыржәы абарҭ агәыԥқәа ҳәа сызҿу аҭаҭарцәа ҳәоуп иахьынӡаздыруа, иҵаны ирыдуп Гәылрыԥшь араион 1500 цыра ашьақәыргылара. Ара ианалгалак ииасуеит аҳабла Гәыӡера, уа анаҩс ирзышьҭоуп амҩа, Ботаника амҩа ҳәа Гәылрыԥшь, убырҭ аахыркәшаны ииасуеит авиагородок, аҳабла Бабушара аеропорт, убраагьы аҩнеихагылақәа гылоуп. Абас 1500 хыԥхьаӡара шьақәыргыланы абризы ҳазыԥшуп. Араион аҿ абыржәы аусқәа злацо ала, урҭ иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаслар, аплан аҿ ишырзарбоу еиԥш, ҳазҭоу амза анҵәамҭаз ихыркәшахоит афымцаԥхьаӡагатә мыругақәа рышьақәыргылара аус. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.